Хальхи вӑхӑтра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Ҫӗмӗрлере ӗҫлет. Пирӗн тӳрӗ эфира Надежда Яковлева тухать. Надежда, сана сӑмах паратпӑр. Сывлӑх сунатӑп. Эпир чӑнах та паян Ҫӗмӗрлере. Хулари тӗп лапамра. Кунта ятарлӑ автомобильсем тӑвакан завод хута кайнӑранпа 85 ҫул ҫитнине уявлаҫҫӗ. Ҫак завод кӑларакан автомобильсемпе тата ытти хатӗрсемпе ятарлӑ службӑсем усӑ кураҫҫӗ. Ку аталанса пыракан предприятисен шутӗнче. Кӑҫалхи пӗрремӗш тӑватӑ уйӑхра ҫеҫ 710 миллион тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Кунта 1200 ҫын ӗҫлет. Анчах ҫак уява паян хулари мӗнпур халӑх паллӑ тӑвать. Ҫакӑнта киличчен вара республика Пуҫлӑхӗ Рябинушка ача садӗнче пулса курчӗ. Михаил Игнатьев ачасем ҫывӑракан, вылякан тата пушӑ вӑхӑтне ирттерекен пӳлӗмсенче ҫеҫ мар, апат хатӗрлекен, япала ҫӑвакан блоксенче те пулса курчӗ. Реконструкциччен кунта пуҫламӑш шкул пулнӑ. Халиччен 143 ача ҫӳренӗ, халӗ тепӗр 38 ҫынна йышӑнма хатӗр. Вӗсем путевкӑсем илнӗ те ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ача сачӗшӗн кунне 79 тенкӗ тӳлет. Воспитательсем вӑтамран 25-35 ҫулсенче. Ҫӗмӗрле хулинче вунӑ ача сачӗ ҫулталӑк ҫурран аслӑрах пепкесен 93 процентне вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Паян хулара 74 ача черетре, вӗсем виҫӗ ҫула ҫитеймен-ха. Ҫавӑн пекех Михаил Игнатьев Ҫӗмӗрлери 60 хваттерлӗ ҫурт строительствипе те паллашрӗ. Кунта 13 хваттер тӑлӑх ачасем валли пулӗ, тепӗр тӑваттӑшӗ авариллӗ ҫуртра пурӑнакансем валли. Ыттисем пая кӗрсе тунӑ хваттерсем. Ӗҫсем иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ҫурт кӑшкарне хӑпартнӑ ӗнтӗ. Халӗ пӳрт тӑррине туса пӗтермелле, инженери сечӗсене вӗҫлемелле. Ҫурт таврашне тирпейлемелле. Подрядчиксем мӗнпур ӗҫе ҫитес уйӑхра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кунта вара Ҫӗмӗрлери тӗп лапамра уяв малалла тӑсӑлать. Халӗ сцена ҫинчен заводра ӗҫлекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламлать.